Bom dia, boa tarde ou boa noite, algen. Uh, eu me prometeu, mas N ta kontinua ta faze nhas nha parti. Uh, mostra pessoas verdade, mostra pessoas fatos. Pa mi sabe kuzê ki sta em jogo na nha país. E mi sabe é kenha ki kre ben governa nos país. Stive na Câmara 4 anu ki N ten tudu sinais, inclusive denunsia-l na órgãos, instituições próprias. Inclusive N txomadu komu testemunha kontra el. Tudu kes dukumentu ki N ten di prova, N intrega Ministériu Públiku. I mi N ten, N ka ten dúvida ma situason normal el devia staba prezu. N ta fla, N torna ripiti. I el tanbe ten noson di kila más ki mi pa es atus ki el fase. Últimu podcast N falaba na Forsa Vei Ken Baba, N falaba ma N ta falaba di taxi pamodi un kusa sériu ka ta pa falaba asin avulsu. Se mostra nhos oji tudu kes lisensa ma ka ten ma ka ten validadi, ma é ilegal, ma é nulu. I pa mostra nhos más uma vez prova, nos ta fala di un planu di pesoa ki é iresponsável pa karu ki ten, inkonsekuenti pa karu ki ten. Se kre nen sabe na pesoas, el é se kabesa pa un eleison, el ta faze kapaz di tudu. Dipôs, bo ô otus pesoas ba asumi ses konsekuensia di ses atus ki es ta pratika di forma konsienti, arbitrária i legal, pamodi se objetivu é apenas ganhar, non pa rezultadu, pa ten rezultadu pa sidadi, rezultadu pa pesoas, rezultadu pesoal ku marketing, populismu. I kel lisensa taksi é más un prova kabal mostra nhos ma é un fora da lei. Ki apezar di tudu, tudu prusesu ki tene, e sa kontinua ta faze mesmu kuza. Purtantu, kel lisensa ki dadu, e daba 23 lisensa 2024, ka ten validadi, N poba un artigu na jornal ta alertaba, N entra en kontaktu ku prizidenti di asosiason di munisípiu, taksista tanbe N aviza el, manda tudu dukumentus, i e insiste na lisensa, mi N sabe, óki ki N panha taksi, senpri ki N fala taksista, se fla ma es txomadu, ki es ba ntrega dukumentu, pa es da lisensa, purtantu, sta un kontinuidadi na da lisensa taksi. Demos nhos kel 4 deliberason ki publika sobri taksi ninhun ka ten validadi, tudu é nulu, pratikamenti tudu é nulu i ku ilegal. I pensa fazel pa nhos taksistas, pa nhos proteje nhos kabesa di gosi, kes ki é dadu, kes ki na ka dadu, kes ki ta toma, ka toma pa ka ten validadi. I ken ki toma dispostu pa ken fla ma ka fladu, pa ken poi kulpa riba kenha ki sen kunpri lei. Purtantu, ki é uma kusa ki kontise ku Oscar Santos, ki tenta kunpri lei pa faze lisensiamentu di taksi ki lei ta obriga, nos é 2 anu, nu sabe si kontise. I N ta kridita txeu pa falta di konhisimentu di modi ki ta funsiona bazi legal pa da lisensa di taksi. Tantu fika txeu na konversa paralelu, ma pesoas ka ta ka ta ba informa izatamenti modi ki lei ta fla. I pa akonselha nhos tudu taksista ki sta ser enganadu, pa nhos kria un grupu, nhos kontrata advogadu, bon advogadu, nhos pripara ki ora ki ben da kel bla-bla ki bu ben da. Pa nhos sta pelu menus protejidu, munidu di un forma pa nhos direitu ser salvaguardadu, principalmenti kes ki aba banku, ki fai emprestimu, ki kore munti risku pa faze kel negosiu li. Purtantu, kel-li é un alerta pa nhos, komu kel ki N skrebe ka faze efeitu kuazi, N ta kridita ma N ta konsigi faze la, independentimenti di kiston di kanpanha, ki ten aver kanpanha, foi apenas oportunidadi. Purtantu, si tilivizon di Kabu Verdi aseitaba mi na 2022 i 24, N ta kriditaba ma kel prubléma ki nu sta ten li podia ser evitadu i txeu. Agora, para, tirando isso, nu sta ben entra na kel kampu tékniku pa mostra nhos tudu prova dakilu ki N sta fla sobri lisensa taksi. Purtantu, xa mostra nhos, tantu entrandu na asuntu, xa mostra nhos pamodi ki kel lisensa di kes 43 lisensa ki da, ki no nu sabe, e provavelmenti debe ten mas pamodi informason ki N ten. Senpri ki N panha taksi ki N fala ku taksista es ta fla ma sta ta prezenti ta ku txeu mas ta fase pa leba dukumentu pa es da lisensa purtantu lisensa di taksi ta funsiona si primeru kuza ki bu ten ki leba en konta é statutu di munisipiu purtantu dja N abri artigu statutu di munisipiu é un lei purtantu lei numeru 134 bara romanu 25 3 di julhu foi revistu a poku dias ma strutura mante kel mé so pa mostra nhos. Portanto, também artigo 33 ta fla assim, transporte rodoviários, e ta fla na domínio de transporte e atribuição do município no que respeita a linha D, concessão de exploração de serviços de transporte coletivos urbanos, precedida de concurso aberto a todos os operadores que preenchem o requisito exigido. Portanto, primeiro coisa que a lei ta falou, ma táxi, licença, se dá licença de táxi, licenças de autocarro, eh, na municípios, é obrigado a ter um concurso público. Aquele é o primeiro ponto. Spolu ta bai na artigu na 92. Ki ta fla-u kual ki é konpiténsia di Kâmara. Purtantu, lisensian, el ta fla-u ki órgons ki ten konpiténsia pa da lisénsa. Purtantu, na artigu 92, Purtantu, Kamara Munisipal, si N fla nhos, é inpurtanti sabe kuzê ki é Kamara. Bon, kel-li ki txeu algen ta, pa más bu fla txeu bês algen ka ta sabe. Purtantu, Kamara é kuzê? Ta fla Kamara é órgão izekutivu kolejial di munisípiu. Purtantu, Kamara é ka sirvisu, sima N fla más bês, Kamara é un órgão. I artigu 83 ta fla konpozison di Kamara. Kamara é konstituidu pa prizidenti i 8 vereadoris. Purtantu, pamodi kuzê? Na Kamara di Praia bu ten más ki 30 mil abitanti, purtantu bu ten 8 vereadoris i un prizidenti. Purtantu, primeru konpitênsia di Kamara, el ta ben el ta fla-u na se artigu 92, é kuzê? El ta izekuta planu di atividadi aprovadu pela Asenbleia i el ki ta zela pa kunprimentu di deliberason di Kamara. Purtantu, Kamara ta funsiona tudu ki ten aver ku orsamentu, planu di atividadi, Kamara ten ki aprova primeru, prizidenti i us vereadoris, antis di ser izekutadu. I relativamenti a so lisensa taksi, bu ta panha artigu 92 i numeru 2 alinha i. El ta fla asin, Konpete a Kamara Munisipal konsidera splorason di bens i sirvisu resgatar a konsesãu medianti autorizason di Asenbleia, kuandu for o kazu disu. Dipôs bu ten artigu numeru 5 alinha F ki ta fla-u tanbe. Konpitênsia di Kanbra di konsidera lisensa nos termus das leis, regulamentus i postura. Purtantu, ki ta da lisensa na munisípiu é Kanbra Munisipal, u órgon, i é fetu através di liberason, através di regulamentus i otus leis ki izisti. Sobri tanbe konpitênsia du prizidenti, purtantu, el ta fla kuzê ki é prizidenti di Kanbra, é u órgon izekutivu singular di munisípiu i el ta fla ses konpitênsia. Purtantu, em ninhun, primeru konpitênsia du prizidenti, el ta riprizenta munisípiu, más inpurtanti, el ta izekuta deliberason da Kanbra Munisipal da Praia. Kamara Munisipal. Purtantu, Prizidenti di Kamara ta ta sô ta izekuta kilu ki nos aprova. Sima nhos obi li, em ninhun artigu di alinha ka ten konpitênsia di prizidenti pa da lisensa di taksi. Kel é primeru lei ki nu ta leba en konta. Sigundu lei ki nu ta leba en konta é kel lei di rijimi jeral, ki é inpurtanti pesoas ten noson. Purtantu, é rijimi jurídiku jeral di transporti di veíkulu motorizadu, ki tinha sidu aprovadu na 2018 y revistu na 2022, ki foi o ki Francisco, purtantu, kel períodu ki Francisco da lisensa é até 2025, é kel lei li ki ta aplika, di 2022, é revistu na 2024, na 2025, ma é mante tudu strutura pratikamenti. Pode, purtantu, nu ta pega na kel di 2022 ki sta en vigor, ki staba en vigor na altura, ta kumesa na artigu 20. Purtantu, tanbe na artigu 20, el ta fla-u lisensiamentu di atividadi, el ta fla tudu tudu veíkulu di transporti públiku sta sujeitu a lisensa otorizason a emitidu pela GTR ô pelas kamaras munisipais konformi ku ben nos termus di artigu 24. Purtantu, artigu 24 el ta fla-u kual ki é konpitênsia di GTR, kuzê ki GTR ta da lisensa, transporti koletivu interurbanu, intermunisipal. Transporti turístiku. Se for na númeru 2 el ta fla ma konpitênsia di da lisensa na kel rispitivu munisípiu é di Kâmara ki ta da lisensa táxi. Purtantu, ki ta da lisensa táxi é Kâmara Munisipal. Se for nu na artigu 28, el ta fla-u kondisons ki debe obidese us táxi. El ta fla-u anu ki táxi ten ki ta ten, distánsia entri, purtantu, tudu karaterístika ki karu ten ki ta ten. I parti más inpurtanti, ta ben na artigu 28, el ta fla-u é kel-li nsin. Purtantu, artigu 29, el ta fla-u li nsin, Fiksason di kontinjenti di taksi. O númeru di taksi en kada konselhu konsta di kontinjenti fiksadus ku uma periodisidadi non inferior a 2 anus pela Asenbleia Munisipal sob proposta da Kâmara Munisipal i medianti audison prévia da GTR i di otus entidadi reprezentativas du setor. Purtantu, Kâmara Munisipal, u órgon, di dos en dos anu ten ki faze atualizason di kadastru ô lisensiamentu di taksi. I óra ki el faze-l, tudu iregularidadi ki el atxa, el ten ki koriji i ten ki komunika DGTR. Pamodi DGTR el ka ta da lisensa taksi, ma el ta da-u alvará pa bu funsiona komu transporti públiku. Portanto, toda a contingente respectivo de registramento devem ser comunicados à GTR a quando sua fixação. Portanto, se for o artigo 30, então uma flor em cima. Regime, as câmaras municipais atribuem as licenças dentro do contingente fixado por meio de concurso público ao qual só podem concorrer os titulares da alvará. Portanto, primeiro tem que pedir alvará na GTR, só depois tu consegue bem concorre para mostrar que tem condições, que tem cargo, tem condições financeiras para bu início atividade. Se pode, as câmaras municipais podem, no entanto, fora do contingente fixado, atribuir licença para o transporte de pessoas com mobilidade reduzida, desde que devidamente adaptado de acordo com a regra definida por despacho do Diretor-Geral do Transporte Rodoviário. Só ele falou assim, são definidos por regulamento municipal os termos gerais dos programas de concurso. Portanto, tem que ter um regulamento de concurso, que existe, ainda não sei mais para frente, tendo em conta o disposto no Código de Contratação Pública, tem que ter em conta o Código de Contratação Pública e demais legislação aplicáveis, o qual deve incluir os critérios aplicáveis à hierarquização dos concorrentes. Portanto, que ali é lei, o que lei está a falar a nível de transporte, que é regime geral. Portanto, se pode, porque lei é nova alteração que fazer em 2025, sim, usou ali, mas mantém a mesma coisa, com fixação de contingente, preenchimento de lugar de contingente, portanto, é que muda, é que muda nada praticamente. Portanto, que se agora em vigor aquele de 2025 ali, que foi aprovado no dia 19 de agosto de 2025. Portanto, que ele gosta de tudo, licença, mantém mesmo ali. Para além de que de, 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 de que lei lá, tem mais um lei que leva em conta que é Regimento da Assembleia Municipal da Praia. Portanto, Regimento da Assembleia Municipal da Praia, do da Flor. Ele falou o seguinte, artigo 29. Transportes públicos. Portanto, já põe em cima, põe os olhos. Tá, você que tá falando assim. Você põe maiúsculo aqui ali. Põe os poder direito. Ele tá falando assim. No que concerne aos transportes públicos municipais, compete designadamente a Assembleia Municipal. Ela fixa a tarifa, a Assembleia fixa a tarifa, ela aprova praças de Câmara de licença e ele falou assim, fixar os contingentes de automóveis de aluguer de passageiro para carros ou misto. Portanto, tem que fixar aquele contingente que só dá licença antes de Câmara dar. E ele falou, autoriza a Câmara a fazer concessão de linha e, e, e carreiras de transporte coletivo urbano regulado de passageiro quando a respectiva duração seja superior a 3 anos. Portanto, a Câmara tem que pedir autorização da Assembleia que lance concurso que cria um contingente de, de, de táxi. Portanto, mais uma vez, mais um lei, mais um, um, mais um regulamento que então obriga a Câmara Municipal, o órgão, a primeira decisão é toma e, e pede autorização na Assembleia, a Câmara delibera na reunião, está que submete à Assembleia para a Assembleia autorizar para não fazer concurso de táxi. Depois, botar mais um documento que tem que levar em conta que é Regulamento Orgânico da Câmara da Praia. Portanto, botar um regulamento orgânico que estava em vigor na altura em 2016, portanto, ele dá licença em 2024. O que é que está falando que é regulamento ali? É aprovado para a Câmara da Assembleia, portanto, uma coisa única, é a Câmara, é a Câmara que, tá, que tem competência no âmbito de organização de seu serviço. Botar bem no artigo 24 e artigo 20. Portanto, artigo 20 do Regulamento Orgânico da Câmara de Praia está falando assim. Portanto, que ele é orgânico, ele está falando tudo que as, e, e, de gabinetes e direções que existem na Câmara, que existiam, mas gosto de mais, eu gosto de corrente e tal. Portanto, artigo 20. Aliás, não estou bem na 24, mas primeiro é, é a direção de Artigo 24 está falando assim, Direção de Infraestrutura e Transporte. A Direção de Infraestrutura e Transporte tem por missão, no domínio do transporte rodoviário de passageiro, faz o seguinte: cumprir e assegurar o cumprimento das normas e requisitos definidos no regulamento, sempre mais grande para nós. Portanto, cumprir e assegurar o cumprimento das normas e requisitos definidos no regulamento de atividade de táxi no município da Praia, No que se refere ao acesso à atividade e condições de prestação de serviço. Portanto, tudo que tem a ver, tudo que tem a ver com o concurso para prepara termo de concurso de regulamento em, em, em função daquele regulamento que existe na moção da FIM, quem está a fazer é a direção de infraestrutura e transporte que está a fazer. Portanto, na, na primeira orgânica de 2016, era a direção de infraestrutura e transporte que está a fazer, e artigo 20 está a falar que direção de, tá falou, direção de, de administração fiscal e tem no domínio de licenciamento comercial de táxi. É ele que permite emitir, renovar e cancelar licença de atividade de táxi nos termos do regulamento de atividade de táxi. Portanto, que está a fazer tudo proposta de concurso é a Direção de Infraestrutura de Transporte, está a submeter a reunião de Câmara, para a Câmara aprova. E, a hora que está tudo pronto, quem tem competência no regulamento, de acordo com o que tem função de emite, renova e cancela a licença, é a Direção de Administração Fiscal, que é, é na orgânica de 2016, na orgânica nova que Francisco faz. Portanto, é bem, é, é bem, é bem adultera, é altera a orgânica, gosta de uma nova orgânica de 2025, que está a falar o seguinte, na orgânica de 2025, e acaba com a direção de, de, direção de artigo 31, portanto, acaba com a direção de infraestrutura de transporte e dividida em dois. Gosto tem direção só de infraestrutura, tem direção só de transporte, portanto. Artigo 31 é mantém aquela mesma, aquela mesma competência, então falou em cima. Compete à direção de transporte e mobilidade urbana, que é novo, gosto, novo, depois novo é dividido como fanhões, compete cumprir e assegurar o cumprimento das normas definidas no regulamento de atividades dos táxis no município da Praia, no que se refere ao acesso à atividade e às condições de exploração de serviços e estacionamento. Portanto, é mantém aquela mesma, mesma estrutura e até o artigo na 95 está falou que é a mesma coisa, direção de administração fiscal que te emite, que te cancela e que te renova a licença. Portanto, fica aquela mesma coisa, diz assim, incumbe a direção de administração fiscal, o domínio de licenciamento comercial de táxi, emitir, renovar, cancelar a licença de atividade de táxi nos termos do regulamento de atividade de táxi. Se fosse, tem mais um lei que tem que levar em conta, que é, qual é? Regulamento. Portanto, tem que regulamento, regulamento de atividade de aluguel de veículos de passageiros táxi no município da Praia, que está em vigor desde 2012. Portanto, desde 2012, publicado na BO. O que é que é ali? Portanto, se que o regulamento está falando. Primeiro, muito bem no artigo décimo. Portanto, artigo décimo está falando que é a mesma coisa que falava na, na, na regime geral, que é obrigatório, que, que está também no regimento da Assembleia, que está falando. Portanto, está falando assim. Fixação de contingentes. Tem que pôr mais um cozinha mais grande. Está falando o número de táxis no município da Praia constará no contingente fixado por deliberação da Assembleia Municipal sob proposta da Câmara. Portanto, e tem aquele artigo que, que mostra aí no artigo 29 com 30 do regime geral. Sobre também na 11, está falando de táxi para mobilidade reduzida. Está falando, portanto, número 3, a atribuição de licença de táxi para transportar pessoas com mobilidade reduzida fora do contingente será feita por concurso nos termos estabelecidos neste regulamento. Sobre o artigo 12, está falando táxi para, para pessoas e, e, atribuição de licença, é o que está fazendo. Artigo 13 está falando assim, abertura do concurso. Portanto, abertura do concurso. O concurso público é aberto por deliberação da Câmara Municipal, de onde também constará a aprovação do programa do concurso. Portanto, concurso público é feito através da deliberação da Câmara, o órgão, presidente e vereadores, e junto com aquele concurso que tu anuncia, tem que ter aprovação de tudo aquele programa do concurso. Portanto, eu estou falando assim, o concurso pode abranger toda a área do município, como apenas bairro ou grupo B. E quando se verifica aumento de contingente ou libertação de algumas licenças, poderá ser aberto concurso para atribuição de nova licença. Portanto, el ta fla-u li é nisisáriu. El ta fla-u mo ki publikason di publisitason di konkursu, el ta fla konkursu públiku inisia ku publikason di un anúnsiu na segunda série do boletim oficial, portanto, el ten ki ba boletim oficial e num dos jornais mais lidos do município. El ta fla-u prazo pa apresentason di candidatura será no mínimo de 30 dias, contado a publicação do boletim oficial. E tipo, no, no período referido no número anterior, o programa de concurso será exposto pela consulta do público na instalação do serviço municipal encarregado de licenciamento. Portanto, lá, lá na direção da administração fiscal e também na direção de, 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 de infraestrutura de transporte, é onde está tudo que essa informação, documento que o mestre para concurso. Artigo 15 está falando qual é o programa de concurso. Portanto, está falando tudo requisitos e identificação do concurso, número de licença táxi por no concurso. Portanto, ele obrigou a fazer aquilo. Artigo 16, 16. Ta fla requisito pa admiti no concurso. Artigo 17 ta fla apresentação, ta fla apresentação de candidatura. Artigo 18 ta mostra, mostrou mo ki e modelo ki ta pui pa concorre. Artigo 18, 19 ta fla-u ken ki ta fai análise di kandidatura. Purtantu, fin du prazu pa apresentason di kandidatura, o júri di konkursu aprezentará ao Presidenti da Kâmara Munisipal dentu di 10 dias di korida uma uma dilason di 5 relatóriu fundamentadu ku klasifikason ordenadu dos kandidatus para efeitus di atribuison di lisensa en konformidadi ku os kritériu ki são estabelesidu. Purtantu, kritériu di konkursu é kel-li. El ta fla, Na klasifikason dos konkorrentis di atribuison di lisensa serão tidus en konsiderason os siguintis kritériu di preferênsia pur orden krescenti, lokalizason, konkorenti non ser detentor di lisensa ou, en kazu di igualdadi, konkorenti ki tiver menus númeru di lisensa, númeru di postu di trabadju ku karéter di permanênsia afeta kada viatura, lokalizason di sedi sosial na ária di munisípiu y li nsin ta fla númeru di atividadi nu setor na ária munisipal para kual é abertu konkursu. Purtantu, el ta fla-u kel kuza ki el sa uza, so kila ki el sa uza, purtantu, el ta fla-u ma el so un sa da lisensa más antigu. Purtantu, ser taksista más antigu é apenas un dus kritérius pa bu ser, pa bu pode konkore pa pa ten lisensa, pa konkursu di lisensa taksi. Purtantu, lei, regulamentu ta obriga di kila. Ma bu ten un vantajen na konkursu pelu fatu di dura kuantu más anu bu tiver ku prova komu taksista. Sinplis kuantu isu. Dipôs artigu 25 ta 21 ta fla-u lisensa, atribuison di lisensa modi ta kontise, Kâmara Munisipal o ku faze relatóriu, Kâmara é órgão ki nhos skese. Dipôs ta fla emison di lisensa, modi ki ta fazedu, na fin el ta fla publisidadi di divulgason di lisensa. Lisensa, Kâmara Munisipal da Praia deve komunikar, Kâmara Munisipal o órgão deve komunikar a concessão di lisensa e o teor desta responsável pela Polícia Nacional, os respectivos aos serviços estaduais do transporte rodoviário no município e ao organismo representativo da classe profissional de empresários transporte di táxi. Portanto, kel-li é bazi legal, regulamentar, sima N skrebe statuária, pa un lisensa di táxi ser válidu. Portanto, kel-li, entrandu go na kanpu di, saindu di kanpu di lei, xa mostra nhos pamodi ki kuza ki N fla nhos na inísiu, ma Francisco ma é irresponsável, ma é inkonsequenti i N fla na otu vídiu ma el tudu akilu ki el ta atxa ma fazedu di legal. Ma el ta faze pior, el ta tenta aproveita ki el faze pior. Pessoas ki ben justifika ma fazedu tanbe. Purtantu, na 2018, fazedu, sima nha fla nhos, lisensiamentu di lisensa di taxi é obrigatóriu. É obrigatóriu na lei. Na 2018, fazedu lisensiamentu di tudu taxista na Praia. Foi, axu, derivadu di kel-li ki atxadu muntis iregularidadi ki anuladu munti lisensa pamodi ka ta kunpriba kuze ki lei ta fla. Purtantu, na 2018, txeu mostra nho li. Purtantu, kel-li é deliberason da Kâmara Munisipal, o órgon, ta determina kanselamentu di munti lisensa táxi pamodi, purtantu, nos termus di deliberason númeru 56 di 2017, a Kâmara Munisipal por seu lisensiamentu proprietáriu di táxi, ao abrigu di númeru 6 da referida lisensa, a Kâmara na sua reunion ordinária 26 di abril di 2018, foi kanseladu tudu kes lisensa li y na mesmu dia, na 2018, fazedu aprovadu karton di lisensa di táxi pa munisípiu di Praia y fazedu un novu deliberason, karton di lisensa di táxi, y fazedu un novu deliberason pa valida. Lisensa di taxi. Purtantu, foi vali kel-li é tudu lisensa di taxi. Purtantu, proprietáriu, matríkula, númeru di lisensa antigu, novu lisensa ki fazedu na Praia. Purtantu, bu ten 697 taxista ki staba, ki foi, ki foi 690, 607 taxistas ki foi konsigidu lisensa na Praia nos termus legais. Nton, dipôs di kel-li, na 2019, kuzê ki kontise? E pa komemorason di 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 160 anu di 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 munisípiu di Praia, foi konsedidu 23 lisensa aos taksista más antigu da prasa. Purtantu, Es sta skritu ali nsin, BO, Segunda Série, 40, di 18 di marsu di 2019. El ta fla, Por, por okazion da komemorason di 160 anu da sidadi da Praia, a Câmara Municipal da Praia decidiu louvar os profissionais de táxi, PPB. Agora el ta fla introdução. A identificação e a seleção destes taxistas foram feitas mediante informação parecer prévio da Associação de Táxis da Praia, tendo sido levado em conta para o efeito de uma consulta pública, a publicação da lista com nomes dos selecionados, que houve reclamação. Terminado o período de consulta pública, foram ouvidas a Direção-Geral de Transporte Rodoviário, a Associação de Taxistas da Praia e algumas testemunhas. Portanto, assim, a Assembleia Municipal da Praia, sob proposta da Câmara Municipal da Praia, o órgão, ao abrigo do decreto tal, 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 delibera por 20 votos a favor dos deputados municipais, sendo 14 do MPD e 7 do PSB, o seguinte: autorizar a Câmara da Praia a atribuir 20 licenças de táxi aos taxistas mais antigos que contam com mais de 20 anos de profissão, que se encontrem em pleno exercício das suas funções e que não possuem licença em nome próprio, conforme a lista constante no anexo 1 que integra a presente deliberação. Portanto, mas ele dá condições para ter uma licença, pode lei te obriga, se tem que apresentar veículo em 60 dias, portanto, licença é põe nome de que taxistas que dá licença e seus contactos. O que acontece? Depois de que Na dia 20 di julhu di 2024, purtantu, na dia 20 di julhu di 2024, ta publikadu na pájina di Kâmara es notísia, ta fla, Francisco Carvalho e ekipa reúnem-se ku taxistas da Praia e marcam para 3 de agosto entrega de lisensas a 25 lisensas di taxista más antigu da prasa. Purtantu, Prizidenti di Kâmara ka ta ba runion di Kâmara, ka ta leba proposta pa runion di Kâmara, ta xinta ku taxista, ta promete-s 25 lisensa di taxi. Kel-li na dia 20 di julhu di 2024. Na dia 22 di julhu di 2024, otra vez, N faze un artigu na jornal, N publika, undi N faze un alerta a todos taxistas na cidade da Praia di GTR, undi N ta mostra ma kel lisensa ki dadu ma ka ten validadi. Inkluzivi N entra en kontaktu, N ka sai si inda kel ki si era na altura el o mesmu pesoa, ki era na altura ta fla ma el era prizidenti di asosiason di taxistas na Praia. N entra en kontaktu ku el, da-m se tilifoni, N manda-l tudu kes dukumentus ki ta fla ma kes lisensa ka ten validadi, ta alerta-s pa risku di kes lisensa ki Francisco ta da-s si ta ngana-s. Purtantu, kandu fazedu kel posti, un di kes algen ki sta djuntu ku Francisco na kama di Praia, ki ki koinsidentimenti el é un di kes algen ki sta reprezentanti di proprietáriu di taksi, até faze un post na Facebook, ta ataka-m, ki é José Carlos Moreno Fernandes, ta fla ma mi é runhu, ma sa konta taksistas di Praia, kandu ki N sa faze é protejeba. Purtantu, runhu é es ki sa ngana nhos. Es propi ki é runhu. Purtantu, dia 3 di agostu, y Câmara di Praia, Francisco ta anúnsia ma e da, dia 3 di agostu, e ta anúnsia ma e da 25 lisensa di táxi na tilivizon. Purtantu, notísia na tilivizon di Cabo Verde é públiku, undi e ta anúnsia na tilivizon. N grava vídeo pa ka desaparece. Portanto, 25 taxistas mais antigos da 25 praça licença mais receberam antigo, descansa em paz, Carlota. E na dia 20 de 4 de julho de 2024, a Associação de Taxistas põe um post na suas páginas, onde ele está falando o seguinte, ele está falando, ele está agradecendo, ele tá falando, mas ele está falando uma coisa perigosa. El ta fla si, Levando en konta ki na lista fetu en 2018, várius nomi di pesoas dja faleceram, pesoas dja migraram, pesoas nem seker ta pessoas taxista. Ficou por trazer por trás taxista com mais de 23 anos de serviço ainda está fora de ativo. Portanto, ele falou assim, nesses 22 taxistas, não como está a ser publicado que foram 25 taxistas, pelo que agradecemos mais esclarecimento sobre os três, porque presencialmente só foi entregue 22. Portanto, Francisco anuncia 25, mas a Associação de Taxistas falou, mas ainda dá 22, que o outro 3 quer saber de quem que dá. Então, e aí é das uma declaração de táxi. Portanto, ele ensina a sua foto, o presidente de Câmara dá licença, deputado municipal dá licença, tudo está entregue licenças que tem não validade jurídica. Portanto, naquele mesmo dia, 28 de agosto, eles vão pôr mais um post a falar meia xinda com a Associação de Taxistas, mas eles chega um acordo e chega, mas chega um consenso em relação ao critério de seleção dos próximos 20, portanto, tá bom? E a moça tudo lei base legal. Critério para dar licença em modo. Portanto, o presidente de Câmara está xinda cada reunião de Câmara, está fazendo reunião de Câmara com vereadores que têm competência para aprovar aquelas matérias. Ele estava a fazer critérios para licença, ele tem decidido critério para licença. Ele. Portanto, aquele critério que apresenta ali, que tem nenhum validade jurídico, se não senhor, base legal existe. Portanto, é que o presidente de Câmara que decide, cria esse critério. No dia 28 de agosto de 2024, a Associação de Taxistas não põe mais um poste. Portanto, ainda sobre a atribuição de declarações para obtenção de licença. Portanto, presidente da declaração. No dia 27, informaram os taxistas na pré Então, estaremos abertos para o documento exigido. Cópia de CNI, carta de condução, carteira profissional, declaração de NIF e uma foto tipo passe. Portanto, regulamento está floco, o que é necessário para o concorde. O presidente de Câmara vai ser o regulamento, portanto, é que decide o que tem que ler para dar a licença. Portanto, se mesmo mostra mas ele, ele transforma a Câmara Municipal ou o municipalismo não propriedade privada, é mal que disse ele. No dia 23 de fevereiro de 2025, portanto, já, já tomava, já tinha eleição, já entrava em vigor, já entrava em, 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 em função que os novos vereadores, portanto, nova Câmara, o presidente de Câmara tem anúncio na página de Câmara, mas na segunda reunião ordinária, da aprovação de deliberação o seguinte: aprovação da proposta de deliberação que ratifica a atribuição de, em 2024 de 23 licenças de táxi aos taxistas mais antigo da praça, que ainda se encontra em função. Aprovação da proposta de deliberação que termina a atribuição de 20 licenças de táxi mais antigo de praça, que ainda se encontra em função. Deliberação que passou a autorização de abertura de concurso para dar 50 licenças de táxi. E aprovação de proposta de deliberação para concurso também de 50 licenças de táxi, tanto para dar, para dar 100 licenças de táxi. Que ali é anunciado nessa página. Portanto, que ali é mais uma prova, mas para mudar a licença tem que dar reunião de Câmara. Portanto, em 2024, se não foi 11, acabei numa reunião de Câmara para prova nada. Portanto, licença dada no Facebook. No dia 22 de março, está publica na página de Câmara, mas já foi aprovado aquela proposta que levava. Portanto, unida falando tudo o que foi aprovado. No dia 4 de abril, dia 4 de abril, 8, está publicado na BO. Um conjunto de deliberação do presidente da Câmara da Praia, portanto, ali em cima, para 50 licença táxi, 20 licença táxi, concurso de 50 licença táxi, mais concurso de 50, portanto, concurso de 100, de 100 licença táxi. Portanto, Simão Saflaba, no dia 4 de abril de 2025, ele publica três deliberação na BO da Assembleia Municipal da Praia. Um, Mercedes, está falando de 20 licença de táxi, taxista mais antigo da praça. Um que está solicitando a Assembleia autorização. Um que a Assembleia está está tudo, está tudo errado. Era a Assembleia pela autorização para abertura do concurso público. Portanto, a Câmara solicita, solicita, solicita se não senhor na lei, a Câmara solicita autorização para fazer concurso, portanto, e deliberação tem que ser autorização para abertura do concurso público, licença de táxi, e tem que ter deliberação número 9, Asenbleia ta aprova abertura di konkursu públiku. Purtantu, Asenbleia Munisipal da Praia ô Asenbleia Munisipal ka ten konpetênsia di izekutivu. El é ka ta e ka ta e ka ta autoriza e ka ta faze ninhun abertura di konkursu. El ta autoriza sô pa faze pa Kámara Munisipal o órgon pa autoriza pa faze konkursu. Purtantu, kes 3 deliberason li, kel-li é ilegal pamodi Kámara ten ki e ka ta rispeta lei a nível di konkursu, ma N ta mostra nhos otus ilegalidadi ki ten nel na kel deliberason, na korpu di deliberason. Kel-li sta dentu legalidadi, so é asenbleia ten ki autoriza asenbleia ten ki autoriza abertura di konkursu públiku, mas é ka ilegal pamodi asenbleia ka ten konpetênsia pa solisita se kabesa autorizason pa abri konkursu. Asenbleia ta autoriza Kámara pa fai konkursu públiku. Kel últimu li ka ten ninhun validadi, purtantu, bu ten di traze deliberason li, ninhun ka ten validadi, sendu ki 53, purtantu, kes, pamodi ki ka ten validadi? Ta kumesa kel primeru, ki é númeru 7, undi e ta da 20 lisensa taksi. Sima N fla nhos, e kopia na 2018, oxi ki e daba 18 lisensa, 20 lisensa taksi, e kopia tudu kel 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 kuza. Uniku diferensiason ku odja é nsin. Purtantu, sima N mostra nhos, enkuantu i introduson di 2018 ta fla si, A identificação e a seleção destes taxistas foram feitas mediante informação e parecer prévio à Associação de Taxistas de Praia, tendo sido levada a cabo para o efeito de uma consulta pública. A publicação da lista com nomes dos selecionados não suscitou qualquer reclamação. Terminado o período da consulta pública, foram ouvidas a Direção-Geral de DGTR e a Associação de Taxistas da Praia e algumas testemunhas. Portanto, ao que o Francisco, o que é que faz? El ta fla ma el identifikason y seleson di es taksista foi feitu medianti informason y pareser préviu di asosiason di taksista. Purtantu, asosiason di taksista ki da Francisco informason kenha ki é taksista más antigu na Praia. Agora, kual ki é kritériu ki el uza? El ten bazi di dadus taksista más antigu di Praia? Monsenhor ma Praia nes mumentu ten 607 taksista. Na kes 600, 600 taksi ki ten, o taksistas, é kes más antigu ki dadu. Purtantu, mesmu si ki dadu kritériu foi kel más antigu, modi monsenhor más antigu é un dus kritériu pa bu dadu pa konkore pa taksista pa dadu pontuason, é ka ten validadi. I é ka ten validadi el ta mostra-u é kopi kel-li é diferenti. I bu ta bai kel i autorizason. Purtantu, ali ten más un diferensiason ku kel ki da Oscar, ki Oscar da, ku kel ki Francisco ben da dipôs pa ratifika kel ki da na 2024. Bu ta ben li na di Oscar ta fala si, Autorizason pa papel konformi lista konstanti du aneksu 1 ki integra prezenti deliberason. Ó ku ben li na fin, na aneksu, bu ten nomi di tudu kes taksistas ki da lisensa, ses kontaktu. Ora ku ben na kel di Francisco, Bu ta rapara ma ta ma ka ten kel kel frazi li konformi lista ka ten aneksu purtantu ora ku li di baxu e ka ten ninhun aneksu ken ki da lisensa purtantu bo ka sabi kenha e ki pesoas ki da lisensa nton i si ka ten ninhun nomi kes pesoas ki da lisensa na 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 mau ku ta fla ma kes ki lisensa taksi purtantu bu ka sabi es da fantasma lisensa ka ten ninhun aneksu obrigatoriu. I pa bo odja ma mi sta manda nhos más un prova me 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 faze-l es sta na ilegalidadi mi sabe mi sabe sta na ilegalidadi é ki na dia na mesmu dia na mesmu mês na dia 17 di abril di 2025 testemunha sobre el sin BO númeru 102 e faze un deliberason númeru 6 ki publika dispôs númeru 7 purtantu tudu o kontráriu deliberason númeru 6 é kuzê ta ratifika Atribuison di 20 Pur ta ratifika kes 23 lisensa ki dadu na 2024, ki Kâmara ka aprova, Asenbleia ka aprova, ningen ka aprova, ki disidi el so. Purtantu, atu nulu, bu uzurpa konpetênsia di dos órgon, sen konta ku kes violason di lei, Rejimi Jeral di Taksi, Institutu di Munisípiu, Orgânika di Kâmara, Regulamentu di Rejimentu di Asenbleia Munisipal y Regulamentu di Konkursu di Taksi. Purtantu, tudu kes kuza li e viola. E ben delibera pa ratifika kel lisensa ki da. Mo ku ta konsigi ratifika un kuza ki ka ten validadi? Mo ku ta faze, mo ku ta, bu ta da lisensa taxi, bu ta da lisensa taxi na Facebook, bu ta ri un taxista bu ta ngana-s. Gosi go pasadu ta entra kamara mandatu di kel nos mandatu ta termina, di nos foi 21 di 24, ta nomiadu novu kamara, kel novu kamara gosi sa ratifika atus ki fazedu ku meiu di 2024. Portantu, pa nhos ten noson, óki N ta fla nhos di, óki N ta fla nhos di fóra di lei, iresponsável, inkonsekuenti, mintirozu konpulsivu, é tudu kes informason li N sta ntrega, N sta mostra nhos. Portantu, kel deliberason li é nulu, ka ten validadi. Portantu, nulu. I li nsin bu ta oia más un, más un bes. Na kel-li, derivadu di mi artigu ki N skrebe na jornal, ma ka pode. Kel deliberason li, el ta diferensia di kel otu, el ta fla-u so si é kópia di kel, na kel kioski ki el daba na 2018, deliberason. Kel parti ku el pui kel-li konformi lista, kontaktus aneksu, el pui, sai li, konformi lista, konstandu aneksu. Kel ki da, ki da 20 últimu li ka ten kel-li, N mostra nhos otra vez. Artigu 1, Ka ten nada disu. Tantu é ki kes 23 ki da, ki tenta ratifika, ka ten komu ratifika, é inpusível. Lista tanbe ta torna parse. Purtantu, é publika tudu nomi kes taksista ki da nomi. É ka pui so kontaktu. Se nomi verdaderu o falsu, N ka ta sabe fla-u. Purtantu, des kel-li é kunpri 23 nomi. Kel ki Óskar pui ten nomi. Kel últimu ki da 20 pesoas ka ten nomi ken ki da lisensa. Purtantu, kel EBO ka ten un nomi ki ku da lisensa, ka ten aneksu, ka ten nada. Purtantu, pa mostra nhos ma es ta ngana kes taksistas y pa pa ser mas klaru, kes prusesu sta tudu na Ministériu Públiku. Purtantu, kes deliberason li, sima nhos mostra nhos ka ten validadi ninhun. Y bu ta odja mas un diferensa, na tenpu na 2018 kantu Oscar fazeba konkursu, purtantu, Anunsiadu dia 27 di junhu di 2028, konkursu pa da-l 120 lisensa. Podu li, podu na BO. Purtantu, tudu kuza li, bu ta klika li nsin, el ta mostra-bu tudu kadernu di enkargu di konkursu. Nes mumentu dja es paga-l, ma antis staba dispunivel tudu. Tudu kuza ki konkursu é nisisáriu. Purtantu, é si ku ta faze konkursu, é si ku ta anunsia konkursu, é kel brinkadera ki es ta faze ku ngana pesoas. Purtantu, prubléma sen ten kuandu go? Prubléma sen ten é, sima N mostra nhos artigu 29, númeru 1 ku 2, di dos en dos anu Kâmara é obrigadu faze resensiamentu di taksi. I ora ki si krê di li 10 anu, 15 anu, 20 anu, ka ka ta ser kel nisisáriu. Ma na prósimu na prósimu na prósimu lisensiamentu di taksi, kel lisensa ki da li, kes 43 ki da lisensa, pelu menus kel ki nu sabe, debe ten más. Tudu, tudu ta ben ser anuladu. Mas, i mi N sta faze kel-li pa nhos taksistas, N sta faze-l pa Francisco, pa nhos kontakta adivogadus, di preferénsia nhos bai tudu en grupu. Pa nhos pa nhos oe kuza ki N fla nhos li tudu é verdadi, ki é pa nhos proteje pa futuru, ki si ben da algun bran-bran nhos ten komu difende nhos kabesa. Mas u sertu é kel lisensa ka ten validadi ninhun i nhos ten ki ranja manera pa nhos proteje i u mas provavel nhos ten ki ba tribunal. pa ba pidi indemnizason a Câmara, infelizmenti Câmara ten ki ten ki indemniza monti dinheru ma Francisco mais uma vez ta continua ta viola lei, ta desrespeita pessoas, ta conta mintira, pamodi se foku é ganha eleison a qualquer custo, sem pensa na consequência di ses atos, sem sem pensa na problema ki ta kria pessoas. E N ten ki faze mais um vídeo pa nhos tanbe kes kes rapaz di IAS e asistas sta tudu fulhadu la. Djuntu di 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 strada Várzea pa kel ladu strada tudu la dentu ku lixera ku esgotu ku tudu kuza. N ten mostra nhos abo projetu di Sukupira tribunal di Sukupira nha projetu mi ki poi na planu di atividadi N fazel prontu desdi mes di marsu N ten mostra nhos e lansa e blokia moku pa ka faze projetu so es ben anunsia na 2023 pa 48 mil 38 mil kontu. É divididu en dos parti. Primeira parti el ten orsamentu pasa pa 98 mil kontu. Segunda parti ningen ka sabe kantu ke paga. I mas gravi N ta mostra nhos. Ó ku ben panha konta jerensia di kanbra kantu ki pagadu valor ki pagadu é zeru. Purtantu ningen ka ten ninhun informason finanseru kual ki foi kustu di tribunal di IS na Sukupira. Purtantu bu konpu bu faze bu gasta mas di 120 mil kontu provavelmenti. Purtantu pasa di 38 pa 130 mil kontu. Di lisensa pa faze kel terminal. Bu ten terminal la tudu tudu pesoas ias fulhadu la lixera pur razons ki ningen ka ta intende. Purtantu alegadamenti u ki sta fladu e ma donus di shopping ka kre pa ten ias na terminal. Purtantu keli dja nu pode fla ma e fin da pikada na praia.